Gran Válida Nacional, Caraudio Cartagena 2022. Eliminatoria Lowndes Fest Colombia. Artistas y DJs invitados. Show de carros y motos tuning. Exhibición de los sonidos más grandes del país. Vive la experiencia de la mayor competición de carros modificados de Colombia. Lugar Chambacú, enero 9 de 2022, desde las 2 de la tarde. Más información en Instagram y Facebook, Caraudio Costa Caribe, o al 301-751-5836. Porque solo los mejores están aquí. Lowndes Fest, Caraudio Cartagena 2022. No te lo puedes perder.